Tiko vei kemuni na veiwekani lomani, turaga naita, turaga ni Waikete mai Nakelo mai Tailevu. Noda vulagi tiko, da vakavinavinaka tiko na Suva Cancer Survivors ena vuku ni nodratou veitokoni tiko ena yakavi vinaka nikua. Sa toka mai na mua ni talevoni kadua. Ra na talanoataka vei keda oya na leqa, o Josese Naila vei keda. Turaga naita Josese na talanoataka mai na veika e lako curuma na nona matavuvale ena vuku ni mate na cancer. E yacovi nodratou nana, me na talanoa mada mai kina vei keda, vakabauta ni sa qai rorogo vakavinaka mai na nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua. Ni tomana nomuni talanoa vei keda, naita Josese. Io, vinaka. Gauna sa yacovi koya kina na tauvimate, au sega tu ni kila ni sa cancer o koya. Io. Vuqa na ka keirau nanuma me walia na leqa. Sa tauvi koya na tauvimate, so na wai vakaviti, lako vata tiko na masu, lakolako sa bibi sara na mate. Au sa mani kauti koya i valenibula. Kauti koya i valenibula, donumaka tale tu ga ya na lockdown tu i Viti. Io. Lako tu na curfew. Dua na mate vakaloloma na wekaqu. Au sa qai raica, au dau rogorogoca tu ga. Ia ni sa yacovi neitou na, au sega sara ni taura rawa, au sa lomani koya sara ga. I turaga naita, au na takoso mada vei kemuni, na yabaki cava oqo kei na cancer cava e yacovi nomudou nau? O ni vakaraitaka mai na nodatou, se qai tekivu na veitalanoa, kemuni turaga ni Waikete mai Tailevu, e va tiko nomudrau cauravou. Na yabaki cava sa laurai kina vei nomudou nana na cancer, kei na cancer cava e yacovi ira? Oi. Na gauna sa kau kina i valenibula sa 2020. 2020, kena ibalebale sa qai tolu ga na yabaki sa oti qo, ia. Io. Sega ni kila tu ni sa tauvi koya na cancer. Lakolako sa qai lai dua na siga tale, baleta keirau yacovi koya tale na mate qo. Au sa cicivi koya tale i valenibula. Sa lai tiko i valenibula, ratou sa qai dikeva rawa na vuniwai na mate tauvi koya. Dua na siga au sa kacivi me keirau lai counsel taki. Ia. Keirau lai, au vata kei neitou na qo. Mai kea au sa qai kila kina ni ratou sa tukuna na vuniwai na dua na veiqaravi ni o koya sa cancer tiko, sa yacova tiko na stage 2. Stage 2, na cancer ni sucu ya, se? Na cancer ni kato ni gone. Cancer ni kato ni gone, sa dina. Stage 2. Noqu qai rogoca ya. Au sa sega ni sini tauri au rau sara ga, au, qo na mate ga. Sa raica ni sa cancer. Ya, vei kemuni na sema tiko mai. Sa veiciciyaki sara ga na nomuni nanuma ni sa, o ni nanuma tiko ga o kemuni de dua tiko ga na tauvimate ga. Io, tauvimate ga ni marama na ka vaya, dui yaco mai na veivula, lako mai na tauvimate, na tuna na dra, e? Au nanuma tiko ga de vaya. Ni sa lai, sa lako tu ga na dra, sa lako, lako. So na gauna e noka sara ga o koya. Sa keve ga mai, sa vakasavasavataki. Sa sini tauri koya rawa, au sa la, keitou laveti koya ga mai kei ratou na luvequ, loma ni motoka, au keirau vakalori tiko. E vakasusu ga mai na mata ni katuba, kau kina. So na gauna bogi levu, me rauta tu na 12, 1 na kaloko. Mataka lailai, se bogi levu. Mo qai ni ya sa curfew tu na vanua. Keitou kele kea tu, tu vakamacalataka vei ira na ovisa. Keitou bula tauvimate. Na dredre au curuma sara ga na gauna e yacovi koya tiko kina na mate qo. Au seni, sa qai lai tukuna vei au ratou na vuniwai. Au kila sa na tuna sa na leqa ga. Sini tiko dei, au veiciciyaki noqu vakasama. I turaga naita, na o ni, o vakaraitaka tiko ni na ka taucoko ga dau yacovi keda ya. Ni da rogoca ga na cancer. Vaka au sa vakaraitaka qori, sa na vakarau mate sara ga qo na neitou nana. Mate ga qo. Ia, cava sa qai, o ni sa qai vakadeitaki kemuni vakacava ni na rawa ni bula o nomudou nana, nomuni sa kauti koya tiko valenibula, e dua e vakadeitaki kemuni tiko se kemuni ga o ni sa qai tukuna ga e lomani, o, au mo na saga vakaukauwa me na vaqarai dua na kena iwali ni mate qo. Ia, vinaka, kemuni, au sa qai tarogi iratou na vuniwai. Na sala cava era ni kewataki kina na ka qo? Ratou sa qai tukuna e dua, i Viti ga, me chemo koya. Me yacova na vica na cycle ya me qai curuma. Dua tale e tiko sara mai India na iwali ni mate qo. Oi, dua na misini e tiko sara mai India, koya e rawa ni vakalailaitaka na tauvimate qo. E caka vakacava? Tiko vei kemudrau na ilavo. Vaqo e vica? Tukuna o ratou, 3000, 5000. Warai. Sega, 20000, 20. 20 ki na 30. Warai. Tiri yacova. Io, i Viti, o koya me qai curuma na chemo. O yau na chemo na wekaqu, au sa dau rogorogoca tiko ga, au dau raica ni mira kina na ulu. Io. Warai, warai, au tiri vinaka me mira na ulu ni tou na, warai. Au sa qai mani kerei iratou na vuniwai, vakacava rawa ni kerei na matanitu? Io, rawa. Okay, me dua na ivola, okay. Dua na ivola keitou rawa ni vakuria na kena vo. Sa qai ratou volavola na tabana ni bula, kerea na matanitu. Sa qai mani vakadonui na ilavo vei rauta tiko na 25000. Oti ya, sa donu. Sa qai lako tiko na masu, lako tiko na wai vakaviti. Au sa kila tiko, India sa na rawa ni kiwataki kina na mate qo. Au sa mani caka na process taki na passport, saumi, ka kece. Me yacova sara ga ni sa check in o koya mai na Nausori Airport. Dua na mataka lailai ni Vakarauwai ya na 2020 tiko ga. Ya. Na vula tiko beka o Maji. Drau sa gole vata kina India? Io, o koya vata kei dua e qase tale vei koya, me rau qai vata. Io, sa yaco sara yani va na airport me check in na mataka lailai ya na 4 na kaloko. Sa ratou tukuna mai India, sa sogo mai India, sa loka. Au vaqo, tero, tero, na ipepa kece sa tu qo. Na pepa kece tu qo, na sa saumi oti tu na valenibula, na hotel me lai vakacili kina sa saumi oti. Sega, se qai yaco sara ga mai qo na ivola mai India. E yakavi ni Vakaraubuka. E vaka me mataka lailai tiko ni Vakarauwai ya. Qo, sa tero. Au sa tukuna vei ni tu na, a tero na ka. Au vaqo vei ni tu na, sa dua ga na gaunisala daru sa na cakava. Daru sa na masu vakalevu, kena ikarua, daru lesu tale i valenibula. Keirau sa qai lesu tale mai valenibula. Ko na ka ga au besetaka, qo sa na, au sa vinakata tale ko qori me sa caka sara ga vei ni tu na. Au sa sega ni vinakata ga me mate koya. Ei, au sa kila tiko ga na mate qo, na mate ga ena yaco. Ko na ka o ni vakaraitaka ni besetaka me caka vei nomudou na chemo, da dau kila na chemo radiation, e? Io. O ni vakaraitaka qori na mira ni ulu. Sa sega ni lako India ni sa lesu tale mai. Okay. Io. Sa caka tale mada. Sa caka, au sa mai kerea iratou na vuniwai me sa. Io, mo qori ga, okay. Sa vakadonui sara me sa caka vei ni tu na, me chemotaki na veika kece process me ra cava na gauna me sele kina. Au sa vakaiotaka kina. Me bula ga. Io, na wekaqu. Io. Raica na veiqaravi eratou cakava na vuniwai vei ni tu na qo. E vaka ga ra veitacini ka dina sara ga. O ratou mada ga na nasi. Kei na vuniwai tale ga e qualify sara ga. Io. Au raica na sele, na operation, na veisele e caka vei ni tu na, na veiqaravi eratou caka vei koya. Au sa marautaka dina na veiqaravi. Tiko sara ga vakavinaka. Ko dou kanaka ni, o rai valenibula qori, qori soli ga mai na Panadol, soli ga mai na ka qo e rawa. Warai, au sa via tukuna tale ga qo i Viti, na wekaqu ratou qo. Ei, tou qai valenibula. E caka vei ni tu na qo. Nikua, sa ikatolu tiko ni yabaki qo ni tu na qo. Na bula tiko. Io, nomudou. Bula vinaka sara tu ga qo. Qarava tale tiko na cakacaka i vale. Na ka kece ga na veiqaravi ni marama dau caka vale, sa cakava kece tale tu qo o koya. Au sa vakavinavinakataka sara ga na veiqaravi tiko qo i Viti. O ratou na vuniwai tiko qo i Viti qo, au sa vakadinadina bula tiko qo na wekaqu. Na ka ni tu na qo e caka vei koya, e operation. Na ka kece eratou process baleti koya, eratou cakava kece. Me yacova tiko qo, sa bula vinaka sara tu ga qo. Cakava tale tiko na, io, warai ga ni dau lave ka bi na ka va, e? Na vakasala ga va sa dau tukuni tiko mai valenibula, e? Ko dau laveta na ka bibi. Io, sa lomani koya vinaka sara ga. Mai na Gauna ya me yacova tiko mai qo, au sega ni yalolailai, au tu ravi tiko koya, au sa vakavinavinakataka tu na Kalou, vakavinavinakataka tale tu ga na isoqosoqo sa mai lewena tiko qo na Suva Cancer Survivor, na nodratou sa mai veitauri vata tiko na nodratou iliuliu, Salote Qalo, vei iratou kece na lewena. Au raica ni sa vinaka sara tiko na nodratou veiqaravi, na veivanua ratou sa veiqeika tiko qo. Au sa tokoni neitou nati, au tokona tale tiko na isoqosoqo qo. Ia, daru na lesu mada vakalailai i muri, au ni vakaraitaka tiko mai qori ni sa vinakata ga me kau i valagi Idia, kau ni lockdown, mani sogo, ni veisautaka na lomamuni, o ni lesu tale ena noda vanua. E levu na gauna da dau, o ni sa vakaraitaka sara tu ga qori vakamatata, levu na gauna o ni dau tukuna, o, na noda valenibula mai Viti. O keda li, na dau tukuna, sa na veiqaravi sa sega. Ke bale ni vakadeitaka qo vei keimami kece na lewe ni matavuvale, raici ni bula duavata. E baleta nomuni, nomudou na, o ni vakajinijinitaka sara na veiqaravi e vakayacora na kimo na, ni talanoataka mada na chemotherapy e lako curuma, e cava soti e lako curuma ya ena veisiga. Via vakacava na balavu ni veiqaravi ya, ni chemotherapy, nona suka, lesu i valenibula, lai vakayacori tiko na veiqaravi, yacova sara ga ni clear-taki ena mate qo. Oi, vinaka na wekaqu. Na nona qai curuma na kimo qo, sega ni rawarawa tale ga. Au raica na nona matai ni qai vua na, e viavia ono beka na cycle, ia o koya ga mai vakadewataka tiko vei au. E viavia tolu na vula tu na nona process-taki tiko vua na kimo qo. E dau suka mai o koya oti dua na siga rua, sa momosi na yagona. Vaka me wawale tu vaya. Oya au, na cava e vinakata? Me masi ke, masi ke. Au sa dau masi tu ga, masi ena yavana, dakuna, vaka ga e vinakata. Na fruits, na kena veimataqali, sa dau vinakata me vakani koya tiko kina. Kana tiko o koya, oti beka ga dua na siga rua, tolu, oti na kaya. Me vaka tiko ya na vei21 na siga. Oti rua, me curu tiko ya. Oti 21 na siga. Dua tale cycle. Qori. Dua tale cycle. Oti tale 21 na siga. Vaka tiko ya. Ia na veigauna kece qai mai ya, au sa dau kila tale tiko. Koya na yaco mai qo na vei oti qo dua na siga sa na momosi. Vaka me wawale na yagona. Au sa dau vakarau tu ena masia na dakuna, masia na yavana. Vanua ga e vinakata. Ia au vinakata ga me bula. Au tu voleka sara ga vei koya, ka ga e vinakata o koya, au tu raviti koya sara. O ratou tale ga na luvequ. E tu raviti neitou na sara. Me yacova sara ga ni sa lai tolu na vula na wekaqu. Nona kimo qo. Kimo ya sa oti ya sa vakaraitaki mira sara ga na uluna, ko na ka ko besetaka tu, tu raica tale ni sa tu sara vei koya. Sa mira tu toka na uluna, warai sara ni kune dua na ka. Vaka tale tu dua na me cou sara ga, e? Sega tale ga dua na vuti ni yago tale, na dre ni uluna e yali taucoko. Oti ya sa maqi sa ratou qai nanumi beka na vuniwai me sa na sele kina. Io. Ni oti na stage ni kimo ya, cava tale drau lako curuma vakaveiwatini? Oti ga sa lai sele sara o koya. A lai tiko beka valenibula me vica na tirikana tiko. Me sa qai sele. Veitolu beka na siga na sega ni kana tu vaya. Au na veisiga kece au tiko i valenibula vei koya. Au kauwaitaki koya tiko ni au raica na mate oqo, e sa bau vakaloloma sara. Au raica ni tou na, au lomani koya sara. Au vaqo na, da ka ga iko vinakata tukuna. Okay, vei tolu na vula, io, tolu na vula na process tiko ni kimo ya. E yacova ni sa lai tolu tale na siga na sega ni kana tiko, sa qai lai sele. Sa qai lai sele me kaulivi nona katuni gone. Kaulivi kece. O warai ni kila. Sa oti mai na sele, sa qai mai oti dua na siga rua. Au sa qai mai tarogi koya, tukuna o koya sa kaulivi na katuni gone. Kece kece qo, oi, oi, oi. Sa bula vinaka sara tu o koya. Oti ga ya sa mani taubale, se tu ga i valenibula, vei dua na macawa tiko beka rua. Oti ya sa mani suka mai valenibula. Sa qai sara i vale. E sa vakaciriloloma na italanoa tiko vata kei turaga naita Josaia. Me baleti nodratou nana. Dua mada na noqu taro. Na nomudou nana na marama tale beka ga ni Waikete se marama ni vei na nomudou nau? Neitou na marama sara ni Yasawa. Mai Naviti. Mai na yatu Yasawa balabalavu. Muru. Ia, Naviti na koro Marou. Marou, Muru Colovinariki. Isa. Na wekaqu dredre sara ga qori mai na Muaira, noqu vanua, noda vanua, turaga naita. Au vakavinavinaka ena vuku ni veiqaravi vinaka ni vakayacora, ni tukuna ni tu Raviti tu ga na nomudou nau, vakatalega kina vei iratou na va na nomuni cauravou. Na mate qo e vakajinajinataki, e lelevu na turaga era biubiu sara ga na matavuvale ena gauna e tauvi na kina na kensa ni sucu, na kensa ni kato ni gone. O kemuni o ni vakajinajina bula ni o ni tu Raviti tu na nomudou na ena veigauna taucoko. Dua mada na nomuni vosa vei keda na turaga ena vuku ni vakasama ni vakaraitaka. So e tauvimate ga o na, au sa lako, au kila ni sa vakarau mate neitou na. Vinaka. O yau na gauna sa tauvimate kina neitou na, au sa yalolailai mada ga o yau. O yau mada ga au kila, sa mate qo, ratou noqu gone se warai ni ka levu, se ka lalai sara. O rau na gone ira rau se kalasi va beka, kalasi lima. Se lalai sara ga. O yau, au sa vakacaqataki neitou na tiko ga. Sega, na sega ni rawa ni mate, na sega ni rawa. Au sa, yau mada ga vata kei au ya. Au nanuma tiko na, ira na turaga, e? O keda na turaga. So na gauna e sa tauvimate ga na noda radini vale, da sa via biubiu se vakasamataka tale e dua. Io, o yau mada ga vata kei au. Au teri, au sa lai, e tiko, teri tiko vei au na vakanananu vaya. Ke so e vakananuma tiko, yalovinaka me kua, mo tiko vata ga nomu lewe ni vale. Kena ikarua, na vosa ni yalayala ya, eda sa cavuta oti. Me yacova sara na mate. Ia. Au via vakayaloqaqataki ira ga na ra vakarorogo tiko mai, o bibi vei keda na turaga, mo tiko ravita na watimu. Ni sa tauvimate, oqo na mate oqo, sega ni mate rawarawa sara. Au sa qai curuma oqo, au raica na bibi, na ka era curuma sara. Me noqu ivakasala ga, noqu kerekere ga vei kemuni na wekaqu na turaga, kua ni biuta na watimu. Na Kalou sara ga me nuitaki. Kena ikarua, na Kalou me kua ni cegu sara ga. O koya na tagidula sara ga me caka tiko vei koya. O koya ga na vuniwai levu. O ira na veiqaravi tu e vuniwai mai valenibula. Ko ira na nasi, ira na vuniwai ya. Ia na Kalou, au mada au vakaraica. E vaka ga era wekana dina na neitou na. O ira na nasi, na nodra sa veisugusugu mai me ra qaravi koya. Ia na Kalou e cakava. Au mada ga au vakajinajinataka sara ga na veiqaravi e cakava o iratou na nasi, o ira na vuniwai. Au vakajinajinataka tiko ni Kalou. Me koya ga na vuni bula sara ga koya. Koya me nuitaki sara ga. A noqu kerekere ga vei kemudou na turaga. Ke vakarorogo tiko mai va na station ni Duavata qo. Radio Duavata. Kua ni biuta na watimu. Ke tauvimate, tiko dei ga vei koya. So sara na biubiu. Rai. Keitou me yacova sara na mate. Ia, o yau vaka, au via vakaqaqataki keda tale ga. Sega ni rawa na mate. Neitou na sa bula tiko. Kevaka sa bula neitou na, le ira tale ga na marama kevaka ra tauvimate tiko era na bula tale ga. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu, turaga naita. Vei kemuni na vakarogoca tiko na veitalanoa oqo ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka sara ga vakalevu ni sa bula nodratou na. 2020, diagnose-taki kina na cancer ni kato ni gone. Gauna oqo, sa bula vinaka tale tu, sa tiko tale mai vale, sa veiqaravi tale tu, na veika ririkotaka turaga naita, me kua ni kimo, ia ni sa lako curumi ga ya. Au vakabauta ni qo tale ga, e so tale, e so keimami a veitalanoa vata turaga naita, ena loma ni program qo era tukuna. Era vunitaka na mate. O ira na marama. Era tukuna ni ra vunitaka mada ga vei ira na nodra lewe ni vale vata kei ira na gone. Era vinakata, isa, era beka na marama, era dau vinakata beka ga so me sa toka beka ga vakataki ira nodra kila tu, e. Qai lai yacova sara na dua na stage, era sa qai lai kila mai muri o ira na turaga. E cava nomuni rai ena vuku ni vakasama ya vei ira na marama, me ra dau wasea, se ra vinaka me ra vunitaka tu ga, se me ra sa lako vakatotolo i valenibula. Se cava beka na nomuni rai mai vei kemuni, o ni a veiqaravi matana votutaki sara tu ga na veiqaravi ni vakayacora vei nomudou nau. Vinaka. O yau mada ga, na gauna qo sara ga. Mai na koro, na vanua sara ga au tiko kina. Au sega ni cegu meu tukuna sara ga vei ira na marama sara, so ra tavalequ, na wekaqu ra tu ga ena koro ya. Ei, kevaka sa tauvi iko, vakila tiko dua na ka vei iko, totolo i valenibula. Gauna sara ga qo na wekaqu. Eu sa tukuna wavoki tale tu qo mai na koro. So tale na wekaqu ra tu i taoni, ko kilai ira. E levu ra sotavi au tale ga i taoni. Au interview tale ga i ke i Suva qo. Au tukuna vei ira. Na vakadewa vata au vakadewataka tu qo. Kua ni vunitaka tale ga. I valenibula sara ga. I valenibula, neitou valenibula sara ga qo i Suva qo. E tiko ga kina, era qualify na vanua era tu kina. Au sa vakadinadinataka tu qo. Kua ni tiko i ke. Totolo i valenibula. Totolo i valenibula. Ia, vakaevei e so dau nanuma tale tiko na oi vakaviti? A bau dua na gauna o ni solia vei nomudou na oi vakaviti se sa valenibula sara ga? Ko tale. Oi vakaviti. Io, o koya me qai caka tiko ni sa qai rau valenibula na tamata. Tamata me liu sara mai na valenibula. Io, na oi vakaviti, o keitou sa tu kila tu ga mai na koro. Sa yaco vei keitou ga na tauvimate, matai sara ga na oi vakaviti ga na qai. Io, io, okay, me kua ni guilecavi, na valenibula ga me vakatotolo. Sa oi vakaviti, valenibula sara ga me liu. O yau sara ga na wekaqu na gauna qo. E au sa vakadewataka sara tu mai na koro qo, ko vau sa tukuna oti. I valenibula sara ga me liu kina. Ke qai tiko na oi vakaviti, i valenibula ga me liu, me toro tu ya, e vulica tiko na ka baleta na yago qo. O ira era qualify, era kila na cava e tiko va na yago. O ira ga era na tukuna, oi, iko sa tiko vei iko qo. Baleta au sa via tukuna tiko ga qo na wekaqu, ni sa vakadinadinataka vei neitou na. Au vakatotolo tiko ga valenibula. Au warai tale ni vunitaka. De so beka na marama era vakarorogo tale tiko ga mai na gauna qo. Era vakavunitaka beka ni ra nodra vanua tabu. E tiko kina na tauvimate, na ka ya era vaka me ra walia tu ga vata kei ira. Era oi vakaviti, era madua tiko beka na tukuna. Sega, au sa via tukuna sara ga ni qo. Yalovinaka kua ni vunitaki a tiko na mate qori, kau tiko vakatotolo valenibula. I valenibula ga e tiko mai kina na gaunisala me rawa ni o bula kina. Kevaka sega, na tauvimate qo sa dara kila ga, e yacova ga na ibulubulu. Vinaka sara vakalevu, turaga naita. Totoka vakaoti na nomuni veitalanoa na yakavi vinaka nikua. Au sa vakaraitaka qo sa qai sevu ni turaga me mai vakaitavi ena nodatou gauna vata. Yavalata, na qai calata na kena kabani vinaka Lincoln Heritage. Ra dau vosa tu ga mai na marama ra tauvi cancer. Eda vakavinavinaka. Turaga naita, mai na koro vakaturaga Waikete, mai Tailevu. Au vakabula tiko mada ga yani vei noqu naita o Jabroski, Mike Radua, kei kemudou taucoko sara mai na itikotiko mai Nabua. Kei kemuni lewe ni koro taucoko sara mai Waikete, Nakelo mai Tailevu. Ena vuku ni nomuni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, au kila o tavalemu ni beka ya. E sarasara tiko mai na yakavi vinaka nikua. Veivakauqeti dina na veitalanoa vata kei kemuni turaga naita, au vakavinavinaka ni o ni tu ravita tu na marama ni yatu e Sawa Balabalavu qori. Sa mai bula vinaka tu ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni daru sa yacova mai na itini nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Dua tale beka na ka o ni via vakaraitaka. Dola tu qo vei kemuni ni kena balavu ga, kena vinaka. Au kila ni lelevu sara ra taleitaka tiko na nomuni talanoa ni veivakauqeti ena vuku ni nomudou nana, nodra tauvimate ena mai na 2020. Na ka, bera ga ni tini tu na nodaru veitalanoa, au vakavinavinaka tiko na Suva Cancer Survivor ni solia tiko na gauna qo meu mai domo tiko ni soqosoqo meu vakadewataka tiko na veivakabulai levu kei na veiqaravi levu e caka tiko ena neitou valenibula qo, vakauasivi vua na Kalou. O vinaka tatau ga vata kei na Radio Bula Duavata, nomuni lomasoli tiko mai, meu mai domo tiko ni veivakatakilai tiko na yakavi qo. Au kerea ga na Kalou me veivuke, na Kalou duadua ga na iwali ni ka kece. Na koya ga na ivurevure, koya ga na vuniwai levu, koya ga e lewa na bula na mate, o koya tale ga e lewa na yalo kece. Noqu tatau ga me dua sa tauvimate, qarava na Kalou. Nuitaka na Kalou. E qai ra tiko tale qo na veiqaravi, e dewadewa ni bula tiko, ya na vuniwai na nasi. Vakanuinui vinaka tiko, ko beka ga na kena levu kemuni. Vinaka vakalevu. Vinaka saka vakalevu turaga naita, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Sa koya na noda gauna vata, ka da vakavinavinaka tiko vei turaga naita Josese Naila mai na koro vakaturaga mai Waikete, mai Tailevu, mai talanoataka tiko vei keda. Oya na veika era lako curuma Ena vuku ni kena sagai me bula na nodratou na mai na mate levu oqo, da vakavinavinaka, sa bula vinaka tale tu na marama, nodratou nana mai na yatu Yasawa balabalavu ena yakavi ni veiqaravi edaidai.